escuchando con el grupo Gual. ¿Desde dónde? San Juan de Aragón. Para todo el mundo. Sonido Bullanguero, el embajador de la cumbia en México. Venga ese sabor. Como dice que dice. En la vida de los hombres siempre hay muchas mujeres. Ellas nos dan en la vida todo un mundo de placeres, pero hay que tener cuidado y no perder sus quereres. Por eso te digo, amigo, cómo trates las mujeres. Sí, señor, si tienes una mujer, tú debes de comprender. Si la única quieres ser, le tienes que prometer que tú le vas a ser fiel hasta la muerte, señor. Pero antes que eso suceda, tú síguele el vacilón. Sí, señor. Hay que ser fieles hasta la muerte. Antes no. Vaya compa Topiño. Sonido Bullanguero, el embajador de la cumbia en México. Tan fieles como yo y los del grupo Gual. Agüidi. En la vida de los hombres siempre hay muchas mujeres. Ellas nos dan en la vida todo un mundo de placeres, pero hay que tener cuidado y no perder sus quereres. Por eso te digo, amigo, cómo trates las mujeres. Sí, señor, si tienes una mujer, tú debes de comprender. Si la única quieres ser, le tienes que prometer que tú le vas a ser fiel hasta la muerte, señor. Pero antes que eso suceda, tú sigue en el vacilón. Ya se va el tema. Como dice. Sonido Bullanguero, el embajador de la cumbia en México.